Ngiye kubaha ikaze muri kumwe na Veniste Nshimiyimana. Mu Rwanda mutwumvira kuri FM 104.3 no kuri FM 88 n'ibice bitatu, naho mu Burundi turi ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 1922. Dore ingingo nkuru twabateguriye. Mu Rwanda ubushinjacyaha bwemeje ko urubanza rwa Yvonne Damange iryamuvuza rubera mu muhezo. Mbere yuko urukiko ruza inteko iburanisha yinjira, twumvise hari ukuntu baba barganira, twumvise umushinjacyaha bwana Kome Harindirwari yitaba telefone, amajwi yumvikanaga mu rukiko asobanura ngo ntabwo dushaka ko urubanza rubera mu ruhame, turashaka ko rwabera mu muhezo. Turahamagara mugenzi wacu Eric bagira ubusa Inyanza ya Mwima. Leta y'u Rwanda yashyizeho amabwiriza mashya yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Akarere ka Rubavu kamaze iminsi 6 muri gahunda ya guma mu karere. Abaturage baravuga ko ubuzima bubakomereye. Isaha bashizeho ya saa 12 abantu niho bavuye ku kazi, nkatwe ducuruza tubura uko tugurisha. Yahindutse nabi, rimwe na rimwe ukanaburara kandi wiriwe ku kazi. Imaze kuburara inshuro imwe, kandi no munsi ndagera ko ndi buburare. Bamwe mu baturage b'akarere ka Rubavu. Ayo makuru kimwe n'andi avuga hirya no hino ku isi ni mu kanya, mugume ku maradiyo yanyu. Duhere ku makuru avuga hirya no hino ku isi mwateguriwe kandi mugezwaho na mugenzi wacu Aloyizi Bigirimana. Aloyizi, wiriweho? Mwiriwe Veniste. Turahera mu yavuga ku mugabane wa Afrika. Abasirikare ba Burkina Faso barishe intagondwa z'abajihadiste 11 bongera barasambura amakambi 3 y'iterabwoba mu ndwi iheze mu bitero byakozwe n'abajejwe umutekano. Igisirikare kivuga ko ivyo bitero byabaye muri uku kwezi kwa gatandatu hagati y'amatariki ya 14 na 16 mu buseruko bw'ico gihugu. Amakambi 3 yasambuwe ni kambi y'Inokortugu, ikambi y'Uro Seni hamwe n'ikambi y'Buregnima. Abajihadiste 11 baricwa, amasasu hamwe n'amapikipiki yabo hamwe n'ivyuma byo gutumatumanako amakuru birafatwa nk'uko igisirikare kibivuga. Abantu barenga 7,000 barahunze uburaruko bwa Burkina Faso inyuma y'igitero cabaye mu mihana y'Solhane mu ntango z'ukwezi kwa gatandatu, hasiga ubuzima abantu 132 ku biharuro byatanzwe na leta. Ariko ayandi makuru yavuze ko abapfuye bashitse ku 160. Afrika y'Epfo igiye gushingwamwo ihinguriro rya mbere ry'urucanco rwa COVID-19 ku mugabane wa Afrika. Perezida Cyril Ramaphosa yavuze ejo ku munsi wa mbere ko ubu Afrika yatahuye ko incanco zitazokwigera ziva hanze ngo zishike ku gihe kugira zirokore ubuzima bw'abantu. Perezida Ramaphosa yabitangaje inyuma y'inama yamuhuje n'ishirahamwe mpuzamakungu ryita ku magara y'abantu OMS hamwe na perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron mu nama yabahuje hakoreshejwe ubuhinga bwa video. Ariko kubera uwo mugambi uzofata igihe, incanco za mbere ngo zizoboneka mu mwaka uza. Perezida Ramaphosa avuga kandi ko haruhande yo guhingura incanco, ico kigo kizohingura n'imiti hamwe n'ibindi bikoresho bijanye n'amagara y'abantu kugira Afrika izoze iribako. Mu rugendo aherukamwo mu kwezi guheze muri Afrika y'Epfo, Perezida Emmanuel Macron w'Ubufaransa yavuze ko ariko arasunika uko ashoboye kugira habe guhanahana ubuhinga bwa tekinolojiya kugira ibihugu bikenye navyo bitangure kwihingurira incanco zavyo za COVID-19. Washington, ijwi rya Amerika. Ibihugu vya Somalia, Republika ya Demokarasi ya Kongo, Afghanistan hamwe na Syria biza ku rutonde rwa mbere aho ubuzima bw'abana bubangamiwe ku isi. Muri raporo ngarukamwaka y'ibihugu bihohotera umwana, ishyirahamwe mpuzamakungu ONU ryavuze ejo kuwa mbere ko hafi ibice 60% by'amabi akorerwa abana abera muri ivyo bihugu. Intumwa idasanzwe ya ONU ku bana baba mu bihugu birimo intambara, Virginia Gamba, yavuze ko abana bakwiye gushirwa ku rutonde rwa mbere rw'abantu bakingirwa ku isi. Avuga ko amabi yakorewe abana mu 2020 kwabaye kubashira mu bisirikare by'ibihugu no mu migwi yitwaje ibirwanisho no kubica. Iyo raporo ivuga ko abana barenga 3,200
aribo batohojwe ko banyurujwe mu ntambara zabaye mu 2020 hamwe n'abashika 1260 bakorewe ibyaha bishingiye ku gitsina. Ariko iyo raporo iravuga ko hari inkuru nziza ko inyuma yo gutabarizwa imihari yitwaje ibigwanisho n'abajejwe umutekano bashoboye kurekura abana 12,600 basubira mu buzima busanzwe. urakoze Aloysi Girimana mukomeje kumva radio y'ijwi ry'Amerika yumvikanira kuri FM 104.3 no kuri FM 88.3 radio inshuti ya bose mu Rwanda. Mu Burundi ni ku mirongo migufi ya shortwave ku 1922. Mushobora kandi kumva ibiganiro byacu muciye ku rubuga rwa internet kuri wa eshatu @radio@voa.com naho ku mbuga za YouTube, Instagram na Facebook. Adresi yacu ni VOA radio yacu. Mu Rwanda Inyanza mu majyepfo y'igihugu haraburanishwa urubanza rw'impirimbanyi Yvonne Damange Iryamugwiza. Uyu munsi yitabye urukiko kugira ngo aburane urubanza rwe mu mizi. Ubushinjacyaha bwasabye ko urubanza rwabera mu muhezo. Urukiko rugiye kwiherera kugira ngo rufate umwanzuro. Nahamagaye umunyamakuru w'ijwi ry'Amerika Inyanza ya Mwima Eric Bagirubusa mbanza kumubaza icyo ubushinjacyaha bwashingiyeho kugira ngo ubusabe ku rubanza rwa Damange rubera mu muhezo. Venuste Nshimiyimana, mbere yuko njya ku mpamvu ubushinjacyaha bushingiraho busaba umuhezo w'urubanza rwa Madame Damange, nakubwira ko urundi urubanza ruburanishwa hakoreshejwe ikoranabuhanga ry'akure cyangwa video conference. Ubushinjacyaha buri ku biro byabwo i Kigali, mu gihe Damange ndetse n'abamwunganira bari kuri gereza ya Mageragere iri mu nkengero z'umujyi wa Kigali. Urukiko rwo ruri i Nyanza. Turi rero mu rukiko, mbere yuko urukiko ruza inteko iburanisha yinjira, twumvise hari ukuntu baba baganira. Twumvise umushinjacyaha Bwana Kome Harindintwari yitaba telefone, amajwi yumvikanaga mu rukiko asobanura ngo ntabwo dushaka ko urubanza rubera mu ruhame, turashaka ko rwabera mu muhezo. Ni ukuvuga ngo rero ajya gusaba izo mpamvu twari twiteze ko bishobora kuba mu gusobanura ubusabe bwabo bwo kugira ngo urubanza rwa Yvonne Damange Iryamugwiza rubere mu muhezo. Ruravuga ko rushingiye ku buremere bw'ibyaha aregwa ndetse n'ingaruka bifite ku muryango nyarwanda. Hari impungenge ko iburanisha mu ruhame ryabera Damange urubuga bwo gukora icyo bwita gukomeza ibikorwa byo gupfobya jenoside, kwangisha leta abaturage ndetse no kwamamaza ibihuha. Bakavuga ko mu nyungu za rubanda urubanza rwaburanishirizwa mu muhezo. None Damange n'abamwunganira bo bavuga iki kuri ubwo busabe? Uhereye kuri Madame Damange Iryamugwiza aravuga ko ubushinjacyaha bujya kumurega bwamureze bitaciye mu bwiru, ndetse n'urukiko rwari rwafashe umwanzuro ko agomba kuburanishirizwa mu ruhame. Akavuga ko rero muri rusange ni urubanza we yita ko ari urw'amaherere afunzwe binyuranije n'amategeko. Ubushinjacyaha bukaba bufite impungenge z'uko yakwisobanura mu ruhame, rubanda bakamenya ko afungiwe ubusa nk'uko abivuga. Yavuze ngo rero nibagerageze niba koko urukiko u Rwanda rufite demokarasi n'ubutabera bwigenga, bamureke yisobanure mu ruhame. Ndetse abanyamategeko be bakavuga ko ibyo ubushinjacyaha bwakoze bitarimo ubunyamwuga, kuko ngo bwatunguye umuburanyi busaba ko yaburanira mu muhezo. Bagasaba ko rero muri rusange binyuranije n'amategeko ndetse yaba itegeko nshinga u Rwanda rugenderaho. Bakavuga ko ubundi urubanza rubera mu ruhame, noneho byakwemezwa n'umucamanza akaba aribwo rwabera mu muhezo. Bagasoza basaba ko muri rusange urubanza rwakomeza mu ruhame. Gusa hajya havuka amagambo wavuga ko akomeye ku mpande zombi, ndetse ukumva bamwe baravugira hejuru mu buryo wakwita ko bwari burakaye. Ubushinjacyaha bukongera bukavuga busa n'ubwereka urukiko buti niba mureba ibikorerwa ku mbuga nkoranyambaga, amagambo ahavugirwa, ibirego Damange aregwa, bukavuga buti none muragira ngo nk'urukiko muzabe umuyoboro wa Damange mu
gukomeza gukwirakwiza iryo cengezamatwara ryangisha rubanda ubutegetsi. Bavuze bati nk'iyo umuntu atutse perezida wa repubulika ni umuntu udasanzwe, kandi iyo amututse abatutse abaturage ndetse bigashyushya imitwe y'abaturage. Idamange yahise yongera asubiranye ijambo yavuze ngo muri rusange nubwo ubushinjacyaha buvuga ko hari ikibazo afitanye n'abaturage, we ubwe nta muturage n'umwe afitanye nawe ikibazo, ahubwo ko azira ko yabavugiraga. Idamange yakomeje abwira urukiko ngo ndagira ngo mbamenyeshe ko ntiteguye kuburanira mu muhezo. Arongera aravuga ngo ntabwo nshobora kuzasubira inyuma kubera kuntera ubwoba, ndarwanira demokarasi kandi nizeye ko tuzayibona. None se urukiko rwavuze iki ku mpaka z'impande zombi? Urukiko rwemeje ko rwarangije kumva impande zombi, haba ubushinjacyaha ndetse na Idamange n'abamwunganira, rutanga igihe kiri hagati y'iminota 30 na 40, ruvuga ko rugiye gusuzuma impaka ku mpande zombi, rukaza gutanga icyemezo kuri izi mpaka. Eric bagira ubusa watwibutsa muri make ibyo Idamange rya Mugwiza Yvonne aregwa? Twibukije rero ibyo Idamange aregwa ibyaha byo guteza imvururu cyangwa imidugaro muri rubanda, ndetse no gupfobya jenoside, ibyaha bikomoka ku magambo yagiye atangariza ku muyoboro we wa YouTube kuva mu ntangiriro z'ukwezi kwa mbere uyu mwaka w'ibihumbi 2021, ibyaha ubushinjacyaha bumurega ko yashakaga guhamagarira rubanda kwigaragambiriza ubutegetsi, ariko we akavuga ko yavugaga akarengane avuga ko bakorerwa n'ubutegetsi. Eric bagira ubusa ukomeze ukurikirana iyo nkuru, urukiko nirurangiza kwiherera mbere yuko dutangira amakuru utubwire aho bigeze kugira ngo tubitangarije abumva ijwi ry'Amerika. Ndagushimiye cyane kandi ugira akazi keza n'umunsi mwiza. Veruse Shimimana, nanjye ndagushimiye akazi keza n'umunsi mwiza. Amakuru atugezeho mu kanya aravuga ko Yvonne Idamange rya Mugwiza yihanye inteko y'iburanisha ayishinja kubogama, ni nyuma yaho yari imaze kwemeza ko agomba kuburanishirizwa mu muhezo. Leta y'u Rwanda yashyizeho amabwiriza mashya yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 nyuma y'uko bigaragaye ko mu gihugu habonetse abantu banduye COVID-19 3153 guhera ku itariki ya 11 kugeza ku itariki ya 20 z'uku kwezi kwa gatandatu. Itangazo ry'inama y'abaminisitiri yaraye ibaye rivuga ko ingendo zibujijwe guhera saa moya z'ijoro kugeza saa 10 za mu gitondo, mu gihe ibikorwa byemerewe gukomeza bizajya bihagarikwa saa 12. Ingendo hagati y'umujyi wa Kigali n'intara ndetse n'ingendo hagati y'uturere tw'igihugu zirabujijwe, keretse ku mpamvu za serivisi z'ubuzima cyangwa se izindi serivisi z'ingenzi gusa. Imodoka zitwaye ibicuruzwa zemerewe kugenda mu turere twose, ariko ntizitware abantu barenze 2. Mu zindi mpinduka zabayeho nuko inama zikorwa imbona nkubone zizakomeza gusa umubare w'abazitabira ntugomba kurenga 30% y'ubushobozi bwo kwakira abantu bwaho bateranira bitabiriye inama, kandi bazajya basabwa kwerekana ko bipimishije virusi ya corona. Kubireba ibikorwa bihuza abantu benshi nabyo hari byinshi byahindutse ugereranije n'ingamba zari zisanzwe. Ibirori bitandukanye byaba bibera mu ngo cyangwa se ahandi hose birabujijwe. Imihango y'ubukwe yose harimo gusaba gukwa no gushyingirwa byose byasubitswe. Amabwiriza yarasanzweho yemereraga ko abantu bangana 30% by'ubushobozi bwahabereye ubukwe. Mu kazi ka leta naho harimo impinduka z'uko buri rwego rusabwa gukoresha abakozi b'ingenzi batarenze 15% by'abakozi bose, mu gihe abandi bakorera mu rugo ariko bakagenda basimburana. Washington, ijwi ry'Amerika. Akarere ka Rubavu mu ntara y'uburengerazuba bw'u Rwanda kamaze iminsi 6 kari muri gahunda ya guma mu karere. Bamwe mu baturage bako kare baravuga ko ubuzima bwatangiye gukomera kubera amabwiriza ya guma mu karere. Inkuru irambuye Jean Baptiste Ndabananiye. Ubuzima sinavuga ngo bumeze neza kuko abakiriya baragabanutse, amasaha yo gukora yaragabanutse, ntabwo ubuzima buri kugenda nk'ibisanzwe, ubuzima nyine busubira inyuma uko abantu batagicura
bagicuruza nk'uko bacuruzaga, bacuruza buhora, n'ujya guhaha ugasanga bafunze. Isaha bashyizeho ya 12:00 abantu niho bavuye ku kazi, nkatwe ducuruza tubura uko tugurisha. Byahindutse nabi, rimwe na rimwe ukanaburara kandi wiriwe ku kazi. Imaze kuburara inshuro imwe kandi no munsi ndagera ko ndi buburare. Ubuzima buri kuba bubi. Nk'ubu kuva mu gitondo turicaye, sibye umuntu umwe twakiriye muri atelier yose, kandi nta cyizere dufite ko turi bubone abandi kuko amasaha yo gutaha ari kwegereza. Ubuzima buri kuba bubi cyane. Bwabaye bubi. Ubuzima ndabona bwabaye bubi kabisa. Abo ni abaturage bo mu mirenge ya Rubavu, Gisenyi na Rugerero. Ijwi rya Amerika yavuganye nabo kuri uyu wa mbere. Ni ku munsi wa gatanu nyuma y'uko Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Jean-Marie Vianney Gatabazi atanze amabwiriza yashyize akarere ka Rubavu muri guma mu karere, akanabuza ingendo kuva saa 9 z'ijoro kugeza saa 10 za mu gitondo muri aka karere. Gatabazi yavuze ko atanze aya mabwiriza ashingiye ku byemezo by'inama y'abaminisitiri yateranye ku wa 12 uku kwezi, kandi ko ayo mabwiriza agamije gufasha inzego zibishinzwe gukurikirana neza no kugenzura icyorezo cya virusi ya corona zifatanyije n'abaturage. Aba baravuga ko isaha abacuruzi bafungiraho iri kubatera igihombo. Gufunga amasaha abantu nibwo bari kuva mu kazi bakeneye kujya guhaha. Curuza ibijyanye n'amakara, igihombo cyo ntabwo cyabura kuza, mbona imibare nakora, ariko igihombo cyo kiba kirimo kuko buri kubireba, kuko ari nk'ukenera kuza kugura amakara akaba yayabura. Yaba guhamagara kuvuga ko bakabuze? Yego barahari. Ku munsi uhamagarwa n'abangahe? Hari n'igihe na 5 bageramo umuntu akabwira ko yatashye. Muri akazi ko gucuruza isambaza, saa 9 ni mu rugo, saa 12 ni ugufunga. Nka mbere ni urugero, nimba naranguraga ibiro 5, ubu nsigaye ndangura 3 kugira birangire vuba. Hari n'igihe tubicyura ugasanga ni igihombo. Intero yaba twasanze mu nzu bakoreramo inkweto zizwi nka Made in Rwanda, nimwe niyaba bamaze kuvuga ko ubucuruzi bwabo bwatangiye kwakubitikira. Nk'amafaranga turi guhomba aho bira byemezo bitangiriye, hagabanutseho nka 70%. Dusigaranye nka 25-30 gutya. Ntawaza gukoresha inkweto atari bugende, umuntu aza kuzikoresha ruko ari bugiye Musanze, ari bugiye Igoma. Turi saa 8:54 nta mukiriya urabona ukaza gukoresha inkweto. Yaje umwe ari nawo ndi gukorera ubu ngubu, ariko nyeka ko yamasari bumfate n'ubundi ataje kuretira cyangwa se kugomba. Abana bazunguza yitwawe saa 9:16. Uwa mbere acuruza inyanya, uwa kabiri amafi. Ko wagiye akabari kutaha, ikiri kubitera ni guma mu karere, kubera ko umuntu yajyaga gushaka nk'imari mu Ngororero cyangwa se mu Ruhengeri, umuntu yageze hano akabonamo akanyungu. Mbere natangiraga saa 2 saa 6 ngabandi atashye ngaba mfite nga 4 cyangwa 5 byanjye by'inyungu. None ubu mfite 5. Turi kugenda kurangura ibintu twabicyura, ntitugurishe nguko twagurishaga. Izi saha nabaga narangije wenda se nkambonye nka 3 by'inyungu. Imari naranguye yose ndacyayifite. Abamotari nabo barataka. Aba twahise dukubitana tukimara kuvugana n'aba bazunguzayi. Mbere bitarahinduka mubona baga mfite 8 birindwi. Ubu byanze mu muhanda, Kano kare buri nakubukira rugendo kaba kagizwe n'abava hirya no hino, none ubu naba mu karere gusa. Kuma mu karere nyine uko ari nko kuguma mu rugo buriya uri murabona y'abantu batari guhahirana, kubona umugenzi gusinyaye ngo tugende ni zabuntu gushaya yuko twinjira mu mavene hose. Ubu ngubu nanywera isasi ya 3 maze gukoreramo 2500 ukumva ngise ndayagaruza. Abo twavuganye bose uko ari 11 bafite ubwoba ko guma mu rugo ya kabiri yabiri mu nzira. Aba ni bamwe muri bo. Turabyiteguye rwose kuguma mu rugo, nibwo twabona imibare izamuka gutya. Mbere twagiye muri guma mu rugo hafashwe abantu 200, none ukuma ngo hafashwe abantu bageze muri 400. Cyane ndazifite cyane ko guma mu rugo yagaruka abantu batubahirije nk'amabwiriza leta yashyizeho. Byashoboka ko no mu kanya mfite umwana wiga ku ishuri muri Rubavu, nagiye kubona mbona ngo akarere katanze orare y'ibizami. Numva ngo ntabwo ni nabimenya neza, bavuga ngo bari gushaka gukoresha ibizamini ngo bikorwe vuba, ariko ntabwo namenya amakuru neza. Niyo mpamvu ni iki. Minisitiri w'Ubuzima Daniel Ngamije yumvikanye mu cyumweru gishize yerurira abaturarwanda ko icyemezo cyaguma mu rugo ya kabiri kizafatwa nihagira abakomeza kurenga ku mabwiriza yo kwirinda COVID-19 arimo kwambara agapfukamunwa mask, bigatuma iki cyorezo gikaza umurego. Tubigira inshingano zacu mu kumukebura. Wikwemera ko umuntu akuvugisha atambaye mask kuko ashobora kukwanduza. Dukurikize amabwiriza yo kwirinda, bitaraba ngombwa kwashyirwaho ingamba zikarishye zirimo naguma mu rugo ya kabiri, kandi tuzi neza ingaruka yagize.
Abavuganye n'ijwi rya Amerika nabo barasaba buri wese kwitwararika yubahiriza ingamba zashyiriweho kurwanya virusi ya corona kugira ngo hatabaho guma mu rugo ya kabiri, nabo bemeza ko yazonga abantu. Bongeraho ko leta ifite ishingiro ryo kuba yarashyiriyeho aka karere ayo mabwiriza kandi ko hari n'abarenga ku mabwiriza yo kwirinda virusi ya corona. Mukomeje kumva radio ijwi ry'Amerika ivugye Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, abayobozi mu bwoko bw'abanyamurenge bo mu marokalite atandukanye mu Minembwe ho muri teritwari ya Fizi, intara ya Kivu y'Epfo, bandikiye ibaruwa Perezida Felix Tshisekedi baramagana imitwe y'abarwanyi ishaka kwirukana abanyamurenge muri Kongo no kubakubira ahantu hamwe. Uvira Vedaste Ngabo. Intabaza y'abayobozi b'abanyamurenge bakomoka mu misozi miremire ya teritwari ya Fizi, Uvira ndetse n'Itombwe ikubiye mu ibaruwa bandikiye Perezida Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Aba banyamurenge bavuga yuko kuva mu mwaka wa 2017 kugeza uyu munsi bagiye bagabwa ibitero n'inyeshamba za Mayimayi zifatikanyije n'inyeshamba z'abarundi za Red Tabara na FNL bayobowe na Gisiga Nanzabampema hamwe na Alexis Sinduije. Aba bose ni abarundi bagwanya ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Ndayinda Karojo ni umuyobozi wa lokalite ya Kivumu kandi n'umwe mu bashize umukono kuri uru rwandiko. Kuva 2017 habayeho itotezwa, kunyagwa inka, kwicwa kw'abantu, gusenywa kw'amazu kandi biba ino mu misozi miremire. Intambara ikabera mu Minembwe, ikabera mu Turambo, ikabera mu Kamombo, ikabera mu Bijombo, ikabera mu Rurambo, ariko itagera kwa Murima, itagera Fizi, itagera Baraka, itagera Uvira. Ubona ko iyo ntambara ari intambara ishaka kudutsembatsemba, kandi uko zirwana ari igisirikare gituye hano kivuga ati aba bantu gahunda yacu yo kubasubiza iwabo mu Rwanda, abandi gahunda yabo ni kubamara, kandi tuzi ko turi abakongomani. Nicyo gituma twandikiye Perezida kugira ngo tumumenyeshe ibibazo bihabera hano mu misozi miremire. Aba bayobozi banditse ibaruwa bakopi umuyobozi w'umuryango w'abibumbye n'umuryango wa Afurika yunze ubumwe, bagaragaza uruhare rw'ingabo za Kongo mu gukorana n'abamayimayi mu kubica no kubanyaga ibyabo. Nanone Ndahinda Karojo arakomeza asobanura. Twagaragaje n'abasore baguye za Karingo ba mayimayi baje, abana bashaka kugira autodefense, ariko nanone abasirikari ba Kongo hano bigize brigade baturuka inyuma barabica, baje mu mbunda za mashingani. Izo namwe ako kababara nuko twashatse kugaragaza muri u Rwanda ko twatanze. Ari inka zanarugwe zavuye mu gace ka Bidegu ziramanuka zigaramba bita Kanguri, zaciye hafi ya Mukera, zaciye Mukera hari ijima militeri ziyitaho, kandi kidutangaza nk'uko izo nka zose zinyagwa zigurirwa ku masoko, ku maguriro ya marshe, amasoko y'igihugu, amasoko ya leta. Uruhare rw'abasirikare ba FARDC bakorera mu Minembwe bashinzwe gukorana n'abamayimayi mu kugaba ibitero ku banyamurenge rugaragara kandi muri raporo y'inzobere za Loni yasohotse muri uku kwezi kwa gatandatu, ayivuga yuko General Dieudonné Bateki Muhima yagize uruhare runini mu gufasha abamayimayi mu bitero bitandukanye yagiye igaba ku banyamurenge. Abanyamurenge basozera urwandiko rwabo bagaragaza akarengane bategwa n'abantu babo bicara bafungwa n'igisirikare cya Kongo kibashinja kuba batwigwaneho, ariko ndigifunge bamayimayi babica ndetse bakabatera. Jason Maniragaba ni umuyobozi w'ishiramwe rya Sefeko mu Minembwe. Leta ishizemo imbaraga zonzi ikamanuka ikamenya reality, ikaza kuri tere ikiinforma, ikamenya uko abantu babayeho, igarekorta les informations auprès de la population, ikamenya ikibazo abanyamurenge bafite. Ikibazo kirashobora gukemuka. Dufate urugero nk'uyu mugabo Rutebuka bafunze hano, c'est un civil, ntabwo nari mwigeze aho umusirikare, baramufashe ni vice president w'aborozi mu Minembwe, bamugize umusirikare wo kwamakanika ataranakandagirayo n'umunsi n'umwe. Urumva deje icyo gihe abo bamwambitse iryo koti baba bakeneye gutera ikibazo, baba bakeneye gutera intambara mu karere. Urumva leta yaje igafata information, ikamenya information y'ukuri, icyo gihe amahoro araboneka mu karere. Urwandiko rusohotse mu gihe umuyobozi mukuru wa gisirikare mu ntara ya Kivu y'Epfo General Major Bob Ngoyi Kilubi ari mu Minembwe kureba uburyo yakemura ibibazo bimaze iminsi bihavugwa birimo imyigaragambyo y'abagore batewe n'ifungwa rya Rutebuka n'umugore we ndetse n'umwana wabo w'uruhinja. Vedaste Ngabo ku bw'Ijwi rya Amerika, Uvira mu ntara ya Kivu y'Epfo. Dusubire mu Rwanda mu nkambi ya Mahama iri mu ntara y'uburengerazuba bw'igihugu hatangijwe umugambi wiswe Agateka Kacu. Umugambi w'ubuhinzi watangijwe n'abarundi bahunze baba mu bihugu bitandukanye, ikigamijwe ni uguha akazi impunzi zitagifashwa ziri mu nkambi ya Mahama. Inkuru irambuye Desire Hatungimana.
kuva mu ntango z'uno mwaka aho impunzi ziri mu kambi ya Mahama zishiriwe mu vyiciro abari mu cya gatatu bakaba ataco bafashishwa hari abarundi bagiye hamwe batanguza umugambi bise agateka kacu. Uwo mugambi icugamije no gufasha izo mpunzi kugira ntizicwe na kigoyi muri kino gihe zitagifashwa. Abagize uwo mugambi bararondeye itongo hafi kambi ya Mahama ryegereye uruzi Akagera ringana na hegitari 10 nk'uko babimenyesheje radio Ijwi rya Amerika. Iryo tongo abazoririmamwo nizo mpunzi zitagifashwa. Ku munsi umwe wese akaba ahembwa amafaranga 1200, abagera ku 250 kuri uno wa mbere bari batanguye ako kazi. Izo mpunzi aho twazisanze ziriko zirarima akamwemwe kari kose kubona bashoboye kuronka aho bisumamwo ibizobafasha gutunga imiryango yabo. Kwa mbere nifishe usanga mu cya gatatu narababaye cyane mvuga ati none nzotunga abana gute. Haragera yaho rero ukwezi kwa mbere ababanyi bakaza nyene baratufasha, umuntu akwa agakombe kakawunga cyane k'umuceri, ubundi tubona ukwezi kwa mbere kurahetse umuntu nyene azaramenyera buke buke tuja mu giturage. Ubuzima bwema twari tubayemo bwari buturuhije, ariko ubu kuba umuntu aronka n'icyo 200 batwemereye turashima. Dufasha kugira ngo amagara yacu akomeze hamwe natwe twiteze imbere tugira amagara cyane cyane turonke ibyo dufungura kuko ubundi turindire ko ubundi bufasha buboneka. Ubu ninatahana twe dufaranga ntoye hano abana bararara bari buke nyene ndaronka ikiro c'ubugari igure n'udutomati n'utudagara abana ndabagaburire bari. Emmanuel Nkengurutse ari mu batanguje uwo mugambi amenyesha ko bahisemwo guha akazi izo mpunzi zishonje kugira zimenyere kubaho zifise ico zikora. Uyu mugambi tukorana na Shalom niyo konde ya Brit mugabo konde twese turayifise kurora turayijira tukarabye nikoreshwa abarepresenta b'abarufije na Maison Shalom twese hamwe tukazoraba ingene amafaranga akora agashikira cyane impunzi kugira ngo bakore imigambi y'ukwiteza